Къамел деш ю Маршо радио. Мисарарчу Аль-Азхар университетан студент ву Нохчийчуьра вахархо Ӏийса. ЦӀе хийцина ю. Цуьнца цхьаьна цигахь доьшуш бу Къилбаседа Кавказера кхин иттаннаш студенташ. Шен юьхь ца гойтуш, бакъйолу цӀе а ца йоккхуш, интервью яла реза хилира Ӏийса Кавказ.Реалиина. Ӏийса Мисарахь исламан низам а, бусулба дин бух а Ӏамош ву. Шен къамел долийра цо университетах лаьцна дийцарца. Аль-Азхар университет кхоллар доладелла маьждигехь хиллачу хьуьжарна тӀера 970-гӀа шарахь. ХӀинца иза инзаре йоккха лакхара дешаран меттиг ю, бусулба наха вуно лоруш йолу. Цуьнан диплом дика бух бу синхьаштийн сферехь болх бан. Амма со цкъа а вахана Нохчийчохь болх бан лууш ву. Цигахь маьждигаш ду деш, динан центраш ю схьайоьллуш. Кхане йолу меттиг ю иза. Аль-Азхарехь дешар мехаза ду. Экзаменаш яла ца оьшу цига деша дӀатасалуш. Делахь а цхьа биллам бу кхузахь: Ӏаьрбийн мотт хаар. Мисар схьакхачарца оьшуш долу кехаташ, паспорт, векаллера бакъо а чуло университете. Цуьнца цхьаьна дешархой дӀаязло цхьана шарна леринчу Ӏаьрбийн мотт Ӏамочу курсашка. Хала дерг ду цу курсаша дешаран виза луш ца хилар. Ткъа университето деша веанарг 6-7 бутт баьллачул тӀаьхьа бен деша дӀа ца оьцу. Цу кепара кхоллало кхузахь гур, бакъо йоцуш махкахь вахар. Ткъа Мисарахь сацам боццуш дӀахьош ю бакъо йоцуш махка баьхкина нах лоьху полицин рейдаш. Цу тайпа стаг шайна каравеача полицино таллам дӀахьо Исламан пачхьалкх а, бусалба вежарий а тобанашца цуьнан юкъаметтигаш ю-яц къастош. Ткъа дахаран хьелаш муха ду кхузахь? Мисарахь массо а хӀума дорах ду. Чохь Ӏан меттиг карайо 2000-3000 фунтах. Иза ду 100-150 евро. Юучуьнца дерг вон дац. Дуккха борах хасстоьмаш а, стоьмаш а бу кхузахь. Жижиг базарахь дазделла, бакъдерг дийцича. Со кхузахь сайн доьзалца вехаш ву. Оха коьртачу декъана котаман тӀехь кечдина долу дуга дуу. Цу кепара харж кӀезиг ян аьтту болу тхан. Берашка дешийтарца долу хьал ледара ду кхузахь. Пачхьалкхан школашкахь луш долу хаарш ледара ду. Ткъа доларчу школашкахь мах бала беза юккъерчу барамехь 7000 фунт шарахь. Иза 350 евро хир ду. Халаниг ду и ахча хьалххе дерриг а дӀадала дезаш хилар. Сан диъ бер ду. Царна репетитор лаьцна ас. Экзаменаш дӀало бераша Оьрсийчоьнан векаллехь. Жимах йолу йоӀ берийн беша лелаш ю сан. ХӀора баттахь 300 фунт луш. Иза 15 евро хир ду. Мисархошца доттагӀалла леладой аша? ДоттагӀалла доцчу герга ду. Тхан гӀиллакхаш цхьаьна догӀуш дац. Божарша, масала, кхузахь йовлакхаш я чалба лелайо. Зударша лелайо никъабаш. Цуьнца цхьаьна зударий коьрта бу кхеран доьзалшкахь. Мисарахь балкон тӀе а ваьлла, йиттина бедарш хьалаухкуш стаг хилар могӀарера сурт ду. Нохчийчохь иза лелор бегӀийла доцуш хӀума ду. Амма зударшна атта ду кхузахь дино бохург лело. Дахаран хьелашца доьзна эшам беш меттиг йогӀу. Масала, базарахь 1 фунт мах болу хӀума кхечу пачхьалкхера веанчунна шиннах я кхаа фунтах юхку. Тхо хьолахой хета хир ду-кх царна, амма вуьшта кхузахь дог дика адам ду. ХӀун Ӏилма Ӏамо аьтто баьлла хьан деа шарахь? Къуръан деша хиъчхьана, со Ӏилманча лара мегар ду, исламах лаьцна хьехамаш а беш аьлла хетара суна хьалха. Иза аьттехьа а дац. КӀорггера хаарш долчу Ӏилманчашца, тидархошца Ӏамо деза бусулба Ӏилма. Цаьрга кхача ах дахар дӀадала деза. Ламаз дарх лаьцна долчу дуккха а хӀуманна тӀаьхьакхиъна со. ЦӀахь цхьа хьехархо вара сан. Цо хьехнарг бен кхин хӀума ца хаьара суна. Кхузахь суна гуш дерг харжам хилар ду. Цул сов даймахкахь хьан таронаш кӀезиг ю. Нохчийчохь салафизман агӀонча хьо велахь, вист ца хуьлуш, Ӏедалшна критика а ца еш хьо Ӏад ахь, паргӀат ваха аьтто бу. Нагахь хьо реза вацахь хьайна цигахь тӀейожийна динан башхаллаш лело, иза ахь нахана хьалха дӀаалахь, мацъяьккхина хьоьца йист йоккхур ю. Маж дӀаяша а мега, профилактика еш къамелаш дан а мега. Хьайн цӀе хӀунда хьулйина ахь? Иза кхераме ду кхузахь доьшуш долчу тхуна. Нохчийчохь Ӏиттарш ян мега, вовшаш воцучу журналистаца къамел дина аьлла. Кхузахь сих-сиха зачисткаш дӀахьо студенташна юкъахь. И бахьана долуш дуккха студенташ дӀабахана Александрияра. Полицино хьийзабора уьш. ХӀинца изза хуьлуш ду Къахирехь а. Ши шо хьалха полице а вигина, пхи де буьйса даккхийтира соьга набахтехь. Урамехь полисхоша тӀе а баьхкина, паспорт хаьттира соьга. Сан паспорт прописке дӀаделла дара. Паспорт дӀаоьцуш, цхьана ханна кехат луш Ӏедал дара, амма кхузахь берг цхьа гӀучӀ бу. Соьга и кехат схьа а ца лахийтира. Юха прокуратуре вигира со, мила ву къастор ду шаьш аьлла. Паспорт хеттара, амма ас дуьйцучуьнга ладугӀуш стаг вацара. Эххар а паспортийн урхаллера белхо веара сан документ а дохьуш, тӀаккха маьрша ваьккхира со. Буьйсанна лаьтта хӀума а тосий, тӀулге цӀенкъа дӀавижара со. Дика дер дара иза, бӀаьстенан баттахь нисделла хилла. Со чувоьллинера Европе кхача гӀертачу Эритреерчу мухӀажаршца цхьаьна. Кхалла хӀума ца ло кхузахь лаьцна латточу нахана. Эритрейра мухӀажаршна иза латта йо цхьаьнакхеттачу къаьмнийн вовшахтохаралло, ткъа суна доттагӀаш. Юккъехула аьлча, махкара аравоккху кхузара хьайча йоьдух. Кхеташ ду набахтехь волчул билет а эцна цӀа вахар гӀоле хиларх. Малхбалехь доьшуш болу нах Исламан пачхьалкхца уьйраш латтош бу бохучух тешна ю Оьрсийчуьра леррина сервисаш. Хьуна хетарехь, оьший Шема кхача гӀерта? Ца оьшу дера. И тӀом Шеман чоьхьара хаттар ду. Бусалбан дош лелачу наха ца оьшу боху цига даха. Кхечу пачхьалкхашкара нах цигахь хиларо кхин а чолхечу даьккхина цигара хьал. Шемара халкъ шен бакъонаш къуьйсуш ду. Арахьарчу радикалаша дерриг а талхо мега. Ткъа Исламан пачхьалкх тобано лелош дерг бусалба динна дуьхьал ду. Университетехь оха дийцаре до и хаттар, дешна наха язйина книгаш йоьшу оха. ХӀинцале а дуккха а литература ю арахецна Исламан пачхьалкх тобанна дуьхьало ярна хьажийна.